zam ndandiyimbongi ndayeka ukubonga kodwa ke kukho igama elithi amanye amadoda imbali iyawaginya kanti amanye amadoda imbali iyawaphakamisa. Imbongi yokuqala ubamba uTata Mandela ngezandla yayingudala uxolo kawowo noTuzela Nimkhipha. Kodwa ke uMakhalempontsheni kayecula uthi amanye amadoda ayaphumelela amanye amadoda awaphumeleli. Ayilotyala lamntu ke elo. Ndizama ucacisa ke into enjena kuba indlovu eyandijuluka xa isithi sibona nabantu abafotayo. Ngwevu yam ngudala uxolo kawowo lo. UMandonde ndondela imfundela zikaXhosa usibangana senqumbana ngathi kumntamendlela. UMandla ngam ngidacile impondo zenyathi ziyazama zamisa baqala ukodlula kodwa ayimpundu zencanda ndizincamile indoda ziyazithanda amatshini. Into endijulukileyo khange ndimenye qha kuba utata nomama utata ke wam nantya ukeke wathi amadibana ngelo xesha uthi xa ebalisa kum athi wayelijoni likabawoza besuka eCrossroad kangaba utata wakhe wathi aphantsi ufa esisasekhaya elithile sitwadukile eqatheni. Kwazobakho utata ebendibuza izolo zabekuxoxwa ngendima yobukhosi into yokuba lowoza kuthiwa kuyiwa kuye phayana uyinkosi kanjani na. Ndathi ke mna ke kodwa ke ngokukwazi kwam ubukhosi bungumnomo. Ukuba ukwazile ukuyenza imbali yokususa abantu endaweni uba sendaweni uqibile ukuba yinkosi kuba wasisusa phi eCrossroads wazosibeka phi eSite C. Xa uzathi akayonkosi lo mntu lowo xa ujonga kokumkani uyintsa ujonga ukuza nazo zonke nje inkosi njengomntu olanda imbali xa ujonga umnombo wakhe ke ngoku nendlela ekuziwe ngayo apha uyithelekisa nembali esinayo kwenzeka ntoni. Tata ngamagama amafitshane ke njengoba ke mna ke ndisishilela njena. Okokuqala ndifuna ukuyitsho into yokokuba kungalilishwa ukuba ukhona umntu ongamaziyo udala uxolo kawowo phaa ngo-90 esenza izinto ezikumila kunjena qha ke wasabhothajwa ngabantu abamsabhothajayo. Iphulo endikulo ke ngoku tata kwimbali kaXhosa ndizama into endingazange ndayibona kodwa ndizaba ngumntu oqala ukuyenza. Ndifuna ukwenza iidocumentary ezibalulekileyo ezicacisa ngabantu abathile abayenzileyo imbali. Andabe yandiva na. Then ezo clip ndithi ndizishicilele ngevideo camera injongo zam kukuzieditha kubalulekile ndichazele ndawo kulungiselela ntoni ikwazi ukwazeka into yokokuba why ndishicilela. Iinjongo zezi clip ndifuna ukuzenza idocumentary ke kukwenza imbali omhlawumbi masithi umzekelo ngoku ndishicilela apha into edibene nobawoza ngenza umzekelo ndithatha laa nto mna ndiyayieditha kakuhle ichaze into yokokuba wayesuka phi esiyaphi ndakube ndiyibeke zizihlalele kwi-intanethi kwiminyaka eyi-100 ezayo bakuyisebenzisa abantwana kuthiwe wayekhona umntu wayengubani. Ndizoyivala sazi kuphela thina izinto ezimbi esizixelelwa ngabantu ezintle asizazi. Ize thina abantu abangabaphandi ke ngoku sizama ukhangela uba ngaphandle kwezi sizixelelwayo ezimbi ingaba zikhona ezintle ebezinodokumentwa zikwazi ukunceda izizukulwane ezizayo kwi-100 years ezayo. Xa ndizahlala phantsi ukuba wayekhona umntu ngexesha likaNxele owayeshicilele izinto ezazithethwa nguNxele ngeba namhlanje siyakwazi uya kwi-intanethi sifuna ujonga uNxele wayesithini ngexesha lokuphila kwakhe. Samapha abanye baba bantu basibamba individually basibuza umcimbi bungantoni masibe siyibamba apho sibulise ke ne-man of the cloth ezifikayo sesi in the middle of the swimming. Yeah, maybe ke bona ke bazofika sebezi-life savers xa singakwazi udada nyani. Siyazamkela ke man of the cloth amadoda akwaThixo. UNontsikelelo uTsiki uyafunwa ekitchen. Andanoba ngulona ke wenza i-catering na but kuthiwa umama uNontsikelelo uyafunwa ekitchen. Ndingalibazisanga bendithe ndizawuzama ubhalansa izinto. Esekhona uminister apha. Ndifuna laa kwayara kabawumthotywa. Laa kwayara kabawumthotywa ize ngaphambili. Yona ihlakulela uba umthotywa athethe
ngemizamo nemigudu nemigushuzo esiyenzayo sisisizwe samaXesibe njengoko sijongene nenyanga yolwaluko uDisemba. Uba umthotywa uzawuchaza uba isizwe samaXesibe silungiselela njani ukugada into yoba ezi zinto zenzekayo zingaqhelekanga esuthwini sizihlanganisela njani siziinkosi zamaXesibe. Mayizikwayala kabamthotywa itshayele lenze nje i-item eyi-1 emveni koko abe senyuka athathe yakhe imizuzu emithathu ukuya esineni ukube inkosi noko asinamlimita kwi-3 minutes enkosi.